Khoroksa ranijikmani nukhung belaino kwrwi tei chukya tongmani. Borok onjai khlaiwi mai khopchachaino kathang tongwi tonglaijao. Ranijikma saichung chuchukse ajaijama ba abo bai bwsarokno charwnani kulogrwi manjajaya. Bini bwsai malkhung bai lahar deramungo thwi thangjakha tei borokni rang paisa khatijakrok khokchalep saphano kwrwikha. Ranijikma ajena bagwi kwbangma samungrok rutukha haifano kebo khoroksabo bono samung rwnaisi kwrwikha. A ranijikma bwsarokno o khoijak nugui kwdwngma jora romromwi kabo. Salsa khe radio ni bisingtwi Kaitor ni kokpirmani program a ranijikma khwnakha. A program ni bisingtwi kwbangma lukurok Kaitor ni thani chubachu ni bagwi surima batangrok sahorlaio. Ranijikma aswk tektorokno soisogwi manliyani bagwi salsa khe bini nukhungni jwngjalrokno surirwna hwnwi a radio channel o call khlaihorkha. Phiya Kaitorno poito khlaiya khoroksa salabo haino afro a radio channel no khwnai tongmani jora hake bo a ranijikmano mwnwi kothok khlaigana hwnwi bwkhao chabwi nakha. A chalasa sak sakno belai kheno sinai hwnwi wansugwi kungchukjak terei a ranijikmano jolijakha. Bo jolijakma khe hai boroni phone bai call khlaiwi Kaitor hwnwi chubachu sanai surirwi tong. Aswk butua ranijikma hwnwi bo jottono obono phunukno musungjago je Kaitor hwnwi mungsabo kwrwi. A chalasa a radio station ni bisingtwi khlaino ranijikmani nikumarok nahakha tei bo bini secretary no call khlaikha. Bo a ranijikmani bagwi kwbangma samungrok paidi hwnwi dagikha tei podre pod manwirok bo haino jugaldi hwnwi sakha. Bo a samung tei podre pod manwi khwnwirokno kaisa kok kwcharmung bai khlai rohorkha. Kok kwcharmung wngkha ahai jephru ranijikma o samungrok sabo rohor hwnwi swngkhe bono hai hwnwi sadi soitan se oborokno rohoro. Hake tabuk a chalasani secretary a ranijikmani nogo sogwikha ranijikma belai kheno tongthokjakha tei chubachu manma bagwi belai kheno khapang bo srangjakha. Bo a samungrokno bini nok chikonsa chukru khruono dana chengkha. A secretary bono hai hwnwi swngkha nung sina musungya da o samungrokno sabor horkhana hwnwi. Phiaba ranijikma hai hwnwi kok phirokha ihi ang sina musungya tamni hinkhe Kaitor dagi khe soitan suda se kok manao. Hambai Kaitor chung jotono katal khe hamari khlaitung. Amen.